sable. Terrain visible ici. Wow! Et moi, l'as-tu remarqué? Au lac. Pendant que là, la croix, il y avait 3 personnes dans cette formation, un en bas et 2 en haut. Le pilote de la formation du thé canadien est le capitaine. C'était explosif leur séparation. On peut voir aussi que l'adjudant vole le drapeau des Skyhawks. Revenir en position verticale en descend 40 degrés. Très grande précision. La capitaine Fiedler se prépare maintenant pour sa première manœuvre acrobatique. Le 8 cubain. Regardez Robert tracer un 8 vertical au-dessus. Yeah. Whoa, hello. Walk it like I'm talking. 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 There's 1. There's 2. Everyone give her a big wave. There's 3 and 4.